so anao fa nahitany hafa nalalitra mandalo efa mampiady antsika re mivolagna hoe izy koa fa misy plombe antsika fa 2022 sagnatria ny vava ladiny lela mbola anjarako amitsomagny zay tianao tiako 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 nahitambatra isaraka antsika roe zay tianao tiako zay tianao tiako zay tianao tiako izy koa tsy fagnaraka samby misorandreny menake zao tsy ambigny anao lalahy fa toetrinao tsy mety miova atsika fa 2022 anao mbola mampirafe hentika zao za olo miasa mavelon-tegna na tsisy anao za tsy mihenahena ataova agnaty betronao za tsy andevonao fa tsaratsara io tsy lany babe zay tianao tiako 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 nahitambatra isaraka antsika roe zay tianao tiako zay tianao tiako zay tianao tiako izy koa tsy fagnaraka samy nisorany reniny